Usad sa prioridad niya na lokal na gobyerno sa irarum niya na liderato ni Mayor Ray Lacoste, amo na solid waste management. Didi po sa sakto na banwaan. Amo diya na tinauan ning doon ni OIC Municipal Environment and Natural Resources Officer. And at the same time, iya po ana Municipal Budget Officer si Dr. Eli Saballa Yapan. Ayan, ha? Nagkago ako pagkakataon na magkago interview sa kanya kasudma diyan sa kanyang opisina. Sigun kay Dr. Yapan na mga ugang, ana masugsug na implementasyon niya din nga nasami ng programa nakafocus sa waste segregation o pagsuway-suway niya ng mga biodegradable o yung pisabing nalulupa, recyclables, pwedeng i-recycle, ag yung mga kaipuan na iumot na mga rigsang. Tulong klasifikasyon sa napalan mga kabuinan, ana dapat ang mantiniran sa mga kabahayan. Kadi po kaipuan tang gibuhon, practice na bilang way of life. Sabi nga niya itong dating konsehal Tony Olanyo. Adi dapat sunuron, maging parte na niya buhay niya lambang kabahayan. Tanganing pag-akot niya na Menro Collection Team, suruway-suway na adi, suway kin suway. Ag yung mga kaipuan sa nang iumot, amo na sa nang kukolektahan. Ari na mga nalulupa, pwedeng i-recycle, ag-adtong mga kaipuan na iumot na rin mga ligsang, ag-kolektahan niya na Menro. Okay, primero mga kabuinan, didi kita sa mga nalulupa. Una ding mga nalulupa, madi po iubak ning prutas, ag gulay, asang, luog ag medodensya ning isra, tuuwang ning urig, manok, baka, lukaban ning umon, excuse me sa mga nagikaon yung mga panos na pagkaon, mga ati o sudo ning ayop, tek, daon, ag sanga ning pananam, ag iba pa. Unuman yung mga pwedeng i-recycle, mga ugang, adi po yung mga papel, karton, lansang, botelya, plastic bag, ag iba pang plastic na bagay. Apwera na sa natabi mga kabuinan, yung mga plastic tanga mga BFF. Tadawa po ang plastic, hindi iya pwedeng i-recycle o i-umot. Pagtatawan tanan na sa atin ng mga BFF na plastic. Arag niya na mga, ag iba pang mga electric equipment, arag niya na mga raot na computer, radyo, stereo, plastic utensils. Unuman po ading mga iumot. Madi po yung tabi-tabi po sa mga nagikaon, pasador, diapers, mga maati na trapo, tela o lagpok, ceramics, ubak ning dulce, ubak ning sitseria, styrofoam. Uy, ading mga styrofoam, mga kabuinan yung mga nagikater dyan. Yung mga aguhandaan, kin mapipwede, iwasan ta na di. Ago na bagay yung mga karton, mga kabuinan, na pwedeng butanganing pagkaon. Lalong-lalo na kin yung mga kadakil na nagikaon. Uno pa, sachet ning shampoo, upos ning sigarilyo, etc., etc. Sa oras mga ugang na nasuway-suway na adi, kaipuan na madaraadi sa mga designadong pick-up stations sa aldaw ag tamang oras, ag kinunong klaseng rigsang. Anak ko kuunon niya na, taadi po mga kabuinan, ag gunapalanguan policy, buka na door-to-door. Kindi, yung mga barangay, in kooperasyon niya na Menro, niya na lokal na gobyerno, nagdesignar ning mga pick-up station. Siguro mga kabuinan na isinatabian ninyo, o kaya man mag-inquire na sa nakamo sa inyong mga barangay officials, kinsa ari ang mga designadong pick-up station. Sa presente mga ugang, agko 13 service barangays. Out of 38, 13 sanaw na mga kabuinan, ana pinag-iservisyoan niya ding Menro, pinag-implementara ding solid waste management system, kay ba na po didi, ana 7 barangay sa poblasyon. Amo po ang nasakop niya na nasabi ng programa. Tinawan pang doon mga ugang ni Dr. Yapan akadurudakeng rolyo ning agresponsabilidad ning lambang usad. Lalong-lalo na ang mga barangay sa pagmantenir niya na waste segregation ag pagsustenir niya ng mga designadong pick-up station. Sigun sa sistema kaipuan pala na agkuna
na establisar ag nagioperar na Materials Recovery Facility o MRF ana mga barangays tanganing masidsid pangmaray ana mga segregated waste sa pick-up station. Tanganing aakuto na sana nira o aakuto na sana niya ding munisipyo o menro yung mga pibanutang residual waste. Sa presente mga kabuinan, uda pa nanunumrahan si Mayor Lacoste ning permanenteng menro matapos na bayaan ading pwesto ni Engineer Benji Arcilla ta iya na pinagdesignar bilang municipal engineer sa mga oras na adi. Kaya si Dr. Eli Yapan apwera sa iya na budget officer niya ding sa Tinabanwaan, iya pamandayaday ana nagipadalagan ag nagimanihar niya ding departamentong in charge sa kalinigan ag kaayusan niya ding sa tena kapalibutan. Aggo po nagkakapirang katuyawan aggo mga kritiko sa nasabi ng istriktong pag-impursar, pag-implementar niya ding sistema. Sa presenteng administrasyon, mga kabuinan, alaga da mga ugang, ako man, mauri na nga ni ading buhi sa pag-implementar niya ding solid waste management. Sabi nga ni Dr. Yapan, na amo adi ana ipimando niya lay, partikularmente niya na RA 9003 o ana National Solid Waste Management Act of 2003. Ag niya ding bago pa sa nang maipasar o pinag-implementar ng nguan na Buhi Environment Code of 2022. Kaya dapat ading sunodon mga ugang, unuman na estado niya sa ito na pagkabubuhay, unuman na posisyon ta, elected official kita, dapat nga ni kitang magpaarag. Adi kaya mga kabuinan, para man sana sa karahayan, niya nakagabsan, ag para masusteniran ang nasalud niya nalambang buhinan, ag ana maol malauyay, ag bastanting kapalibutan, niya ding banwaan na buhi para sa mga susunod pang henerasyon. Kami po sa lokal na gobyerno, sa LGU Buhi, sa pamamayo po ni Mayor Ray Pilacoste, agad di pong opisina niya na Menro, padagos po kami nag-iapilar sa interior pong buhi nun, lalong-lalo na po sa atin ng mga barangay officials na kinmapipwede po magtarabangan po kita na ma-implementar ning tultol na RA 9003 o yung piba na tapong Ecological Solid Waste Management Act of 2000. So, agdo po mga provisions, lalong-lalo na po anarolyo na barangay and anarolyo na sa atin na lokal na gobyerno. So, kami po, kadagos man din na nag-collecta sa inyo ng basura, pero apilasyon po naman sa nga amin na buhay na nakin mapipwede po, tabangan kami ninyo na i-educate sa atin na mga kapwa buhinan regarding po sa pag-segregate ng basura. Dahil kadakang bagay po adi sa amin na nag-collecta and madarata lang po sa atin ng mga basura sa tamang bubutangan, arag niya mga nabubulok, sa din nabubulok, isuwayon tapuaan, and yung mga residual waste. So, adi pong sa atin ng mga katabang, lalong-lalo na po sa barangay, and ading sa atin ng mga garbage collector niya na Menro, madali man po naman makuko o maakot na sa inyong mga basura, and dadaran tapuan sa atin ng mga MRF sa barangay, and sa munisipyo man po, agdo katapibaan na itong TRCA, or ipibaan ng Temporary Residual Containment Area, bago po i-transport adto sa atin na umatan sa kabay na probinsya. So, padagos lang po kaming nagipakiusip na mag-segregate po kita ng basura, mag-practice kita ng recycling sa atin ng mga bagay.